Pala tayo, shallow lang, wag niyo sundan. Shallow lang, shallow. 5, 4, 3, 1, sa akin now. Mamamatay, nice, come back. Come back, Nortis, come back, Nortis. Heal. Come back muna, come back, Nortis. Keep walking, Nortis. Mamaya, maigi. Heal up. Nortis, please, come back dito muna. Spread up. Ikay tayo, west. 3, 2, 1. West now. Oh my God, kabagal. Ang ina, grabe yung ano nun ah. Wait, come Nortis. Bakit kasi? Huwag kayo pumunta sa gilid. Gusto nila yun sa gilid. Come Nortis. Nortis, walk, guys. Don't stop walking. Walk. Si Bunny. Walk. Paangatin mo nga, Val, pag iinginyan ko. Looking ang killer, lalo kayo sa killer. Oh. Wait. Engage yata sila. Engage tayo. 3, 2, 1. Akin now. Saan kami? Sige lang, walk tayo sa backline nila. Drop yung mga healer. Drop. Walk, brawl, guys. Brawl. Wag yung brawl in depth tanks. Ano si Imperio? Wag yung brawl in depth tanks. Dep. Brawl na. Wala na sila engage. Brawl, engage tayo. 3, 2, 1. All now. All shallow. Pala yung root ba nila? Come back, Nortis. Rigi. Come back, please. Don't go deep. Hold. Season. Bro, Come balik back, Nortis. Season. Come back, Nortis. Patay root ba nila? Nortis. Mag-iigis na yan. Oh, putang ina. Basta. Nortis! Northeast boys, Northeast. Huwag kayo! Sinabi ko man tumigil! Looking. Lapit dito, mga klapper. Lapit. Engage tayo. 3, 2, 1, sa akin now. Okay, ready na. Depth tank. Hold nyo yung backline nila. Hold nyo. Dikit kayo sa kanila. Mga depth tank, dikit kayo sa kanila. Pasok sa kanila. Drop down, E! Drop ito sa likod. Dep up. Patay ako. Come back, Nortis muna. Northeast muna. Run. Wala. Dino defensive. Nahigit tayo dalawa doon. Stalker talaga ito, Imperio na tapuking ina eh. Gago ba't ako Okay. Wala. Kailangan natin ayusin ang defensive natin.